Commence reading from 26 to 27. UYesu ngoko kumbona unina naye umfundi ebemthanda emi khona. Ebemthanda emi khona. Wathi uYesu ngoko akumbona, "Mfazi, nanko unyana wakho." Andule athi kumfundi lowo, "Nanko unyana unyoko." Eli lizwi leNkosi lisiya kubantu beNkosi, abantu beNkosi bathi amen. Imini emaqanda. Masithi mhlawumbi uyangena ukuvulela esitishi uvela emsebenzini. Mhlawumbi mandithi awuyazi uba siphi ngoku. Sikumazantsi ePalestine, iprovince yaseJudea, kwidolophana yaseYerusalem. Ithi iBhayibhile bathe uYesu khona wawulilela umzi. SiseYerusalem. Lo mzi iYerusalem ungqokwezintaba ezibalulekileyo. Khona intaba yeMoriya, apho khona itempile yayikhona. Khona intaba eseZion, apho amabhotwe wayefumaneka khona. Khona intaba yeminqumo, apho unyana womntu ngecawa wayebe khona. Kodwa ngoku sithetha ngentaba yamathanga, intaba yeGolgotha, intaba yaseKhalvari, apho bamlimaza khona unyana womntu engonanga. Singunyana womntu esithi, "Mfazi, nankunyana." Bazali bam abaxoxe ivangeli engcwele kaThixo, nyana nakunyoko. Ndathi xa ndijonga ndabona ingathi zii-family issues ezi zinee-family issues mos, kodwa kha ndibona isimanga usemnqamlezweni ezantsi. Uthi xa ndijonga unyana womntu ubona unina elusizana. Ithi iBhayibhile yam abekhona noMariya omkaKliyopa, ongathi xa ebheka bona umfundi wakhe, ayaleza umama kulo mfundi. Ndizibuza umbuzo, why chose lo mfundi uYesu Kristu umfundi owayenguYohane? Ambize uYesu Kristu athi, "Take i-responsibility kamama." Ndicinga into yoba umcimbi lakho ngale mini namhlanje, bazali bam, xa kuyalezwa onyana, yandicingisa into yobana ngaba inobonyana bethu baphi? Our sons, we protected them for almost 9 months, sabagcina in the womb, but after that sabadeliverisha and there was a cutting of the umbilical cord. After that we lost intimacy with bethu. But namhlanje ufuna trustworthy or faithful kuba abekho abanye. UYesu wathuza lo mfundi unguYohane. Ithi wayethembekele, ingathi uYesu waye ekho amakhonto e-unity. Ingathi xa ndijongile wayekho amakhonto othando, ude sikathi xa ethetha naye, "Ndikwi-mission, Yohane. I have an unfinished business, so take responsibility yalo mama, adopt lo mama, Yohane. Yes, be my substitute, Yohane, ngena phakathi esihlangwini sam." Iyafihlwa emveni koko kuthiwe biyimistake, ayinguye. Yiba nomfanekiso ngqondweni, unyana wakho ebethwa, ekrazulwa, enyashwa, ungakwazi ukumbeka esifubeni umthethelele. Uthi uYesu kuYohane, "Ndine-responsibility to look after umama wam, but xa ndijonga apha emnqamlezweni, there's no turning point." Kodwa kuloko ndimyaleza, "Ngena, Yohane, esihlangwini zam, uzumtreat umama wam esingathi ngumama wakho. Be my substitute, Yohane." Azange adlakazele, azange alambi, azange ahambe ethukwa. I wonder, emveni kasiphumeka i-COVID-19, uthe wabona ummelwane, abantwana besango basekhona na oonyana that can protect thina nabantwana bethu? Ndibona Ukraine, yimfazwe, bayathathwa omama, bayabalekiswa, basiwe kwindawo esafe. Ngase futhi xa siphuma kulo nyaka ukuba wasiphe wona to preach a word of God, sifumane Yohane that can stop the GBV violence, sifumane Yohane that can stop into yoba sireyithwe sisihlalele emakhaya, sifumane nyana that can look after houses xa singena i-night shift. Ndiyaqokela ngaloo nto. Sasa nje uyangena yake yaprofita wathi lo Simon wento esisiprofetha, uxelele uMariya kuye into yoba mdulile ke ngoko umkhonzi wakho enoxolo. Sisiprofitesho esi sendoda enguSimon ekhenge imini eyayithandwa nguThixo. Ithi incwadi yeBhayibhile yasetyezelwa lilizwi, ngathi awusayi ukubona ukufa ungakhange umbone uKrestu ungene etempileni. Uxelela uMariya. Ndicinga into yoba wayemzama ukumprepare into yoba le condition nawukrele iseza kuthutha owakho umphefumlo. Mfazi, nankunyana; nyana, nankunyoko. Sifuna nyana abanjalo. UYesu akakazisizele, uthi uba akakazisizele, uyayazi libhada, uyavuma that I'm gonna be with you. Akhabafune sisi into wayeconcern yiyo, uyayazi umama wakhe, kuba kaloku uyise wayefile, so wayeyazi into yoba yi-responsibility yakhe to look after umama wakhe. Alibasisenabo na onyana that can look after us? Some parents baxhomekeke oonyana, abanye oonyana basabisa into yoba ngoomama babo. Sifuna ukuphuma apha to win souls. Kaloku le nto uYesu njengejika emnqamlezweni wayenguThixo yena ubuqu bakhe qha, ubuThixo bakhe switch on, kuba kaloku as far as the plan of salvation is concerned, kuba kaloku kwakufuna into yobana ngaba uzalisekise okwathethwayo uYesu Kristu. UYesu Kristu kwamhlandlolo zangaphile ubomi obuzovu, zangaqabele ngejeli owethunyana, kodwa wayehamba endleleni ebanzi, babemthintela, bemdlakaza. Yiloo nto kusasa nje sisithi wayenako, he was able to call hundreds or thousands of angels ukumprotecta, but because the plan of salvation ekunyanzelekile into yoba izalisekiswe kwamhlandlolo, siyaxelela akazange kwa indawo wazalelwa kuyo. That alone means into yobana azange akhathalelwe, kodwa ngokufuna isixelele into yobana yena intsindiso ikhona kuye. Ufuna ukucenga wena sasa nje, ndisithi uba ngaba awukazi into yoba uphi na ngale nkonzo kamfundisi Qoqa, ngale nkonzo yamazesixhenxe, through humiliation nee-pains, through indlela oyihambayo ebomini, sifuna ukwazi into yoba xa siphuma apha so that you can win souls, khatshintshe ihambo yakho, akukabi late. The book of Romans ithi umvuma ngomlomo kolungileyo. Despite ukubethelela kwakhe uYesu Kristu emnqamlezweni, despite I was concerned ngomama wakhe, uJesus. was fulfilling his family responsibilities as a devoted Christian, as a devoted son, by entrusta uYohane to look after umama wakhe. Anditrusta ootata kusasa nje. Sendakonyana I can trust for oomama bethu. UJohn was the only apostle owayehleli apho. He was brave enough to accompany uMaria emnqamlezweni. Kunale xesha awufuni ukubona nobani kuba uzawuqaqela. Yishiye uthethe nge-salvation, it's just around the corner, uzayifumana. Luke 23 verse 49. Bonke ababezana naye bamele ukuthi kuye. Abafundi bakhe bonke abazange bamshiya. Izalamane zakhe zonke zamshiya. Uthi uKristu apha, nithi nina elowo nalowo makahambe, nindishiye ndodwa. Kodwa ndifuna ukuthi anindishiyi ndodwa, ndindishiya nobawo. UYohane xa ndisehla uthi umvuzo wakho mkhulu. Uthi uYesu Kristu from the book of Revelation unika uYohane chapter 1, unika uYohane umvuzo. Kukhona bona nje i-benefits ufumene this salvation. Exodus 20 bekuyihlo benyoko ukuze yolule imihla yakho emhlabeni akunike yona uYehova uThixo wakho. After that you will get the benefit. You will be blessed and be blessed and be blessed and be blessed abundantly. Uthi ke ngoku uYesu xa ndisehla uYohane 16 verse 33, ezi zinto ndizithethile.